bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa rafa'a ilayhi amali wajahtu rabbi bi khilami wal midad wa bi siwaha wa hamani bi widad rafa'a shakiran ilayhi khatti musta'niyan bi jalbihi an matti faraqtu jalbiya wa daf'iya ma'a biman hamani wal idali qama'a allamani mimma yasha'u Allahu fa qultu shakiran bi ni'mallahu akramani bi khidmatil mushaffa'i man raada lil ida bi xayri midfa'i lam yanxuni iblisu aw mubaridu wal faydu minhu li fuadil baridu yaquudu li ta'lima muhin mulhimi man kaana li bi zahirin wa mubhami hadamtu bil khatti bina aman kafar wa man wasa wa man xala wa man nafar awwazani baaxi min ash-shaytaani wa xaada lil mamarra kaw awltaani awwazani al-baaxi min ash-shaytaani wa xaada lil mamarra kal awtaani mallakani man jaada bit tabashshuri munaazabil hudaa bila tanassuri lii madda fadlahu ladaa tiraabi man xaada lil ujuura fi turaabi yarfa'u xidmati xilaami wal midaad wa gayrihaa lahu xafiidi bi widaad yarfa'u xidmata xilaami wal midaad wa ghayraha lahu hafidi bi widad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.